bilsi 47-na kingking a·kange donggipa nokdangko an·chingara gimikan galone Pa Salengko watata. Unigimin da·alo Pa Salengna bilko on·na gita nangenga. Bina Changsatai rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Anga da·alba na·simangna ua Gambegre by-election-ni video-kon ra·bataenga. Indake ua video-an ong·aha, Madam Philoni A Sangmani agangipa video-ko anga na·simangna ra·baenga. Indake da·alo election-na somairang bang·jamo, salsa sa·anjokmo. Indakemingbana ua maidakgipa kattarangko aganachim na·simang video-ko bon·emingbana niangbo. Indakemingbana video-ko niangna skang anga na·simangko indake mol·molna gita kusi ong·a. Na·simang da·osa gital ong·emingbana angni video-ko nichenggenchim ong·ode, channel-ko like ka·e aro subscribe ka·e donangna gita gualpanabe. Hai, da·ode an·ching video-ko joljol niangna. Congress Party! A·chik a·song! A·chik a·song! Jingjang Marak! Jingjang Marak! Ia mande ra·na kragipa, mande ra·ako man·na kragipa ia songni nokma. Andakeba an·ching baksa re·bagipa da·alo ia angni abitang jean Selselani ex MLA ong·achim. Andake Pa Champion. Bo, da·alo anga pilakna skang kemako bi·na ska. Maina da·o by-election ong·enga. By-election ong·on candidate-ko na·simangde nikna sikenggenchimmo. Pa Salengni ja·mano da·o jekon bia ia na·simangni Gambegre area-na ja·chongangenga. Ia mande uan Pa Jingjang M Marak ong·a. Na·simang da·alo bini re·baakoba nisamsoenggenchim. Indiba Pa Jingjangba re·bana sikgenchim ong·oba dingtang dingtang biaprangchi bia wenenga. Maina Gambegre area-re bilongen dal·a. Ge 52 polling station-rang donga. Songrangara ge 400 batamo. Unigimin biaba dingtang dingtang biapchi cover ka·emingna da·alo re·bana sikgenchim ong·oba na·simangni biapona da·alo sokbana gita man·jaha. Bia re·baa dongama dongkuja? Re·bajok. O, mijal re·bajok, atcha, dakode namaijok. Unigimin da·alo bini re·baani ja·mano, chingni re·baaniba bini mol·molangan baksa da·alo chinga na·simangko mol·moldapangasan ong·aigen. Na·simangko chinga ku·mong dilasan ong·aigen. Maina namgipa kattako chinga ia biapona re·baon knajok, aro chinga da·si abi baksaba batanggimin MP election aro MLA election-ni vote-rangkoba chinga niengachim. Ia na·simangni polling-o bilongen namen vote-ko man·a. Unigimin chinga bilongen kusi ong·a. Maina Congress Party-o tangka donggijao chakata. An·tangba bia tangka donggipa ong·ja. Indita Garo Hills gimikko bia wensokna amja gita nika. Indiba Nokgipa Isol biko dingtangmancha to nonga. Tangka poisa dongjagenchim ong·oba an·chingni a·dokni manderang jinma A·chik jatrang krimkronge ku·mongaha. Ku·mongani gimin aro Nokgipa Isolni gisik on·anichi Pa Saleng da·alo chejok. Unigimin ia changoba jajrengnabe, beben gipin party-rang gita, gipin ruling party-rang gita, sap sap dake na·simangna tangka poisa on·na man·janaba donga. Gari gora bol 100, bol 50, na·simangna watate, na·songkoba jachap jachap wenpri prai chikatna man·jaengnaba donga. Indiba na·simang kakket ong·genchim ong·ode, na·simangna Nokgipa pattitaigen. Indiba ia dake ong·genchim ong·oba election-o mai manchako dakani gimin an·chingara election-ko dal·e ra·na gita nanga. Maini gimin an·chingara election-o chanchie an·chingara pu·onanirangko dakna nanga. Iarangni giminsan chinga da·alo na·simangna bang·gija anga an·tangmanchade talatangaigen. Andake da·o namnamgipa agana man·giparang donga. Unigimin anga da·alo na·simangko pilakna skang mitelchenga. Batanggimin MP election-oba na·simang namen ku·mongen Pa Salengna na·simang seokataha. Andake da·alo na·simang an·tangtangan biko seoke MP watatengon da·alo na·simang bangbang gita ong·enga. Bini ja·mano biko ja·chongrikgipa mande mairokom ong·gen. Pa Salengni chingna ka·sa gita ka·sagenma ka·sajawama. Pa Salengko chingni jakkala gita jakkalna man·genma man·jawama. Mai dakgipa mande re·bagen na·simangba jajrengenggen. Unigimin anga candidate-ni giminba na·simang nikmanaha ong·genchim ong·oba anga an·tangan biko ma·sigipa ong·ani gimin bini giminba agandapangna gita sikenga. Na·simangan nikrikenggen, biaba da·o gita bal·ek aganna gonggipa mande ong·a. Songni nokni manderang baksa meligipa ong·a. Ian skanggipa bini namgipa gun. Andake da·o dingtang dingtang political party-ni candidate-rang donga. Dingtang dingtang political party-ni candidate-rangan skia pora man·giparang manderang ong·a, ma·sigiparang ong·a, MLA chakatna kragiparangan chari chakatbebenga. Indiba maini gimin an·chingara da·alo ia Jingjang M Marakna an·chingara mikpakgipa nimingna an·chingara da·alo daktaina gita nangenga, anga ukosa aganna sikenga. Skanggipade dake ong·gen, Pa Jingjangba nokmani depantean mo, nokmani nokatamni nokma jongjongni biaba depantean. Uni gimin ia Pa Jingjang Marakba da·o gita an·chingko a·songko dilna gita, a·songko re·dilna gita, jatko dilna gita bia kragipa saksa ong·a. Gipin party-ni candidate-rang ma·gipa sakgni ong·a. Uarangba skia pora man·on, aro gipin candidate independent-rang skia pora man·on, Pa Jingjang. Nike da·alo aro an·chingni chanchina nangbatgipa kattade, Pa Salengko an·chingara jatko chelchakna, toromko chelchaknasa A·chik a·songni manderang Delhi-ona watata, MP ong·e watata. Bilsi 47-na kingking a·kange donggipa nokdangko an·chingara gimikan galone Pa Salengko watata. Unigimin da·alo Pa Salengna bilko on·na gita nangenga, bina bilko on·na gita an·ching ia Congress Party-ni gita state-oba MLA-ko nangenga. Unigimin angni ka·sara ma·aparang, na·simang aganenga, ianode gipinrang dongja, gimikan Salengna rara dakgipa. Saleng je party-niba ong·bo, bia NCP ong·oba, na·song Salengna pu·na, independent ong·oba, na·song Salengnan pu·na, da·o Congress ong·oba, na·simang Salengna pu·na. Da·o bon·chote bini Congress ong·on, ian Isolni patiani ong·a. Maina da·o ia Congress-ni gitalgipa party ong·a. Gitchamgipa leader-rang Dr. Mukul, Zenith aro Madam Sadia Rani Ma·ang wate katangon da·o gitalgipa an·ching leader-rangko man·enga. Chadamberang bang·a, nokoba Isolko ma·sigiparang, a·song chikana rake kam ka·na sikgiparang donga. Da·o Madam an·chingni mikkango dongenggipa ex MLA-rang, da·o ia champion Ma·ang gita dakgiparang, aro una agreba Madam Deborah Saleng ia dakgiparang Congress-o dilenga. An·tangtangba da·o jotton ka·enga, chinga tarigen mikkangchina ingipao. Aro bang·bata manderangan aganenga, da·o re·baenggipa 2023 election-oba MDC-oba Congress-an bang·e re·bagen, ine mingna. Unigimin ka·donggija ong·nabe leader-rang nama nama ong·katenga. Ia election-nasan ong·ja, mikkangchi party-ko chakatna gitaba an·ching apsan ku·monganiko nangenga. Unigimin agangenchim ong·ode, bang·gen, iarangsan na·simang baksa ku·mongna nanggni, na·simangko mol·molna nanggnide, jajrenggija na·simang ia changba, re·baenggipa November jani 13 tariko, Pa Jingjang M Marakna, Congress-ni noksao na·simang sikdepate, Pa Salengna bilko on·bo, jedakode ua rakbate kamko ka·na gita man·gen, Congress-ko dal·bate, bilakbate tarina man·gen. Ia angni agananirangko anga ianon dontonga. Angni agananirango sanaba gisik saani, baibarang gualani dongode kema ka·china, na·simang sakantina, nokoba Isol patichina, A·chik a·song tangbangchina. Na·simang da·ode, bini agangipa kattako, ia Philni A Sangmani agangipa kattako namen rongtale knarikahamo. Indakgimin da·alni video-de ua kan·dikgipa video-san unigimin, a·bachengaoni bon·aona chakchike nisoenggipa sakantikon bon·kamao mitela.